Chère famille de foi, aujourd'hui, nous nous réveillons avec un psaume rempli d'espérance et de joie. Le psaume 126. Ce chant nous rappelle que lorsque le Seigneur restaure notre vie, notre bouche se remplit de rire et notre langue de louange. Qu'il est beau de commencer la journée avec cette certitude. Peu importe combien nous avons pleuré, peu importe combien nous avons attendu, le Dieu qui change la tristesse en joie est avec nous et il a le pouvoir de transformer notre histoire. Peut-être te réveilles-tu aujourd'hui avec des souvenirs de perte, avec des blessures ouvertes ou avec des larmes qui ne se sont pas encore séchées. Mais le message du psaume 126 est clair. Les larmes ne sont pas la fin, car Dieu les transforme en semences de bénédiction. Celui qui sème dans la douleur récoltera dans la joie. Celui qui marche au milieu des épreuves reviendra avec des chants de victoire. C'est pourquoi, en ce matin, je veux t'inviter à ouvrir ton cœur et à laisser cette prière être un canal de restauration. Permets que l'Esprit Saint renouvelle ta foi, fortifie ton espérance et remplisse ton âme de paix. Car peu importe la longueur du désert, vient toujours le temps où le Seigneur change le sort de son peuple et fait toutes choses nouvelles. Et avant de commencer, je veux t'inviter à être une partie active de cette mission de foi. Abonne-toi à cette chaîne, active la cloche des notifications. Aime cette vidéo et partage-la avec tes proches. En le faisant, tu ne soutiens pas seulement cet espace de prière, mais tu rejoins aussi une communauté qui, chaque matin, se fortifie dans la présence de Dieu. Aujourd'hui, ensemble, élevons notre voix en prière, inspirée par le psaume 126, en ayant confiance que le Seigneur fera jaillir des fleuves dans le désert et que tout ce que nous avons semé avec des larmes sera récolté avec joie. Seigneur bien-aimé, en cette aurore, mon cœur s'élève vers toi avec gratitude en se souvenant des paroles du psalmiste. Quand le Seigneur ramènera les captifs de Sion, nous serons comme ceux qui rêvent. Quelle promesse remplie d'espérance pour commencer la journée. Tu es le Dieu qui restaure, celui qui relève celui qui est tombé, celui qui ouvre des portes là où il semblait n'y avoir aucune issue. De même que tu l'as fait avec ton peuple, tu le fais aussi avec nous lorsque nous nous approchons avec foi et confiance. Père, combien de fois me suis-je senti en captivité intérieure, prisonnier des préoccupations, des peurs ou des douleurs que je n'arrive pas à exprimer. Mais ce matin, tu me rappelles qu'il n'y a aucune chaîne qui puisse résister à ton pouvoir. Il n'y a aucun mur qui puisse arrêter ta grâce. Il n'y a aucune obscurité qui puisse éteindre la lumière de ton amour. En me réveillant, je veux déposer en toi tous mes fardeaux, croyant que tu es capable de me rendre la liberté, la joie et la paix dont j'ai besoin. Aujourd'hui, je veux commencer la journée avec cette conviction. Mon histoire ne se termine pas dans la tristesse ni dans la défaite, car tu as des projets d'espérance et de vie. Donne-moi des yeux pour voir au-delà de ce qui me limite. Donne-moi un cœur disposé à rêver de nouveau, même lorsque tout autour de moi semble perdu. Je veux marcher aujourd'hui avec la certitude que le Dieu de Sion continue d'être mon Dieu et que sa puissance de restauration est la même hier, aujourd'hui et pour toujours. Père bon, de même que tu as restauré ton peuple, restaure aussi mon foyer. Apporte la liberté à ceux qui sont liés par la peur. Apporte la joie à ceux qui sont plongés dans la tristesse. Apporte de nouvelles forces aux fatigués et renouvelle la foi de ceux qui se sentent au bord de l'abandon. Que ce nouveau jour soit un témoignage vivant que tu continues d'agir, que tes promesses ne faillissent pas et que tu accomplis toujours ta parole. Quand le Seigneur ramènera les captifs de Sion, nous serons comme ceux qui rêvent. Psaume 126, verset 1. Père céleste, en lisant ce psaume, mon cœur se remplit de joie, car il dit, « Alors notre bouche se remplira de rire et notre langue de louange. Alors on dira parmi les nations, de grandes choses a faites le Seigneur pour ceux-ci. » Qu'il est beau de commencer la matinée avec cette certitude. Lorsque tu agis, la joie est si grande que nous ne pouvons la contenir. Et même ceux qui nous entourent reconnaissent que toi seul as pu le faire. Seigneur, je veux vivre cette expérience de voir ta main mouvoir l'impossible et remplir ma vie d'une joie qui ne dépend pas des circonstances, mais de ta fidélité éternelle. Aujourd'hui, je te demande de m'enseigner à rire avec gratitude, non pas avec superficialité, mais avec ce rire qui naît d'une âme libre et reconnaissante.
Que ma bouche se remplisse de chants de louange au milieu des épreuves, car je sais que ma victoire vient de toi. Permets-moi de transmettre aux autres cette joie sainte qui ne s'éteint même pas au cœur des difficultés. Que ma vie soit un témoignage pour ceux qui m'entourent, afin qu'ils puissent dire « De grandes choses a faites le Seigneur pour lui. De grandes choses a faites le Seigneur pour elle. » Seigneur, que ce jour devienne une offrande de gratitude. Ouvre mes yeux pour reconnaître chaque détail de ta bonté. L'air que je respire, la santé qui me permet de me lever, la nourriture sur ma table, l'étreinte de ma famille, la paix que toi seul sais donner. Que tout cela me rappelle qu'il n'y a rien de petit quand cela vient de ta main, car même ce qui semble simple est un don immense de ton amour. Père bien-aimé, répands sur ma communauté, sur mes frères et sœurs dans la foi, cette même joie qui renouvelle l'espérance. Que les foyers marqués par les pleurs se réveillent aujourd'hui avec une nouvelle mélodie sur leurs lèvres. Que les malades trouvent du réconfort, que ceux qui sont dans la solitude ressentent ta compagnie et que tous ensemble nous puissions élever un chant de victoire en disant « De grandes choses a faites le Seigneur pour nous. Nous serons dans la joie. » Alors notre bouche se remplira de rire et notre langue de louange. Alors on dira parmi les nations « De grandes choses a faites le Seigneur pour ceux-ci. » Psaume 126, verset 2. Seigneur miséricordieux, en poursuivant ce psaume si plein de vie, mon âme s'arrête sur cette proclamation. De grandes choses a faites le Seigneur pour nous. Nous serons dans la joie. Quelle vérité pour commencer cette journée. Ce ne sont pas mes forces, ce ne sont pas mes mérites, ce n'est pas ma sagesse qui me soutiennent, mais ta bonté qui, encore et encore, me surprend. Père, lorsque je regarde en arrière, je vois que tu as été avec moi même dans les moments les plus sombres, dans les jours où je pensais qu'il n'y avait aucune issue. Là, tu étais, prenant soin de moi, me relevant et me montrant que rien n'échappe à tes mains. Aujourd'hui, je me réveille en me souvenant que ma vie est un témoignage de ton amour. Les larmes que j'ai versées hier sont devenues un enseignement. Les épreuves que j'ai traversées se sont transformées en force. Et les déserts que j'ai parcourus se sont remplis de sources par ta grâce. Seigneur, je ne serais pas ici si ce n'était pas pour toi. C'est pourquoi je commence ce matin en élevant ma voix pour dire « De grandes choses tu as faites avec moi, et c'est pourquoi je me réjouis. » Père, je ne veux pas que cette reconnaissance reste seulement sur mes lèvres. Je désire vivre chaque instant de la journée comme quelqu'un qui a été touché par ta bonté. Que mes gestes, mes paroles et mes décisions soient le reflet de la gratitude que je ressens. Que ceux qui m'entourent voient en moi quelqu'un qui marche avec une joie véritable, non parce que la vie est parfaite, mais parce que j'ai confiance en un Dieu parfait qui ordonne tout pour le bien. Seigneur, je te demande aussi pour ceux qui, ce matin, se réveillent sans force, qui sentent que leur vie n'a pas de direction ou que la tristesse a envahi tout leur cœur. Apporte-leur cette vérité. Tu peux faire de grandes choses dans leur vie. Souffle aussi sur eux un souffle nouveau. Ouvre des portes là où il n'y a pas d'issue et fais-leur expérimenter la joie de ta présence, afin que, tous ensemble, nous puissions proclamer qu'il n'y a rien d'impossible pour toi. De grandes choses a faites le Seigneur pour nous. Nous serons dans la joie. Psaume 126, verset 3. Père éternel, en continuant à méditer ce psaume, je sens mon esprit se fortifier par l'espérance de ta promesse. Rétablis notre captivité, ô Seigneur, comme les torrents du Néguev. Quel cri profond et si actuel pour ma vie aujourd'hui. Car nous passons tous, à un moment ou à un autre, par des déserts, par des temps de sécheresse de l'âme, par des jours où tout semble stérile et sans fruit. Mais la parole me rappelle que tu es capable de faire jaillir des fleuves au milieu de l'aridité, que de la terre sèche peut naître une vie abondante lorsque tu interviens par ta puissance. Seigneur, ce matin, je veux te demander de renouveler mon cœur fatigué. Il y a des domaines de ma vie qui ressemblent à un désert, des espaces de mon âme marqués par la douleur ou par le manque d'espérance. Je t'en supplie, envoie sur moi l'eau de ton Esprit Saint, afin que tout ce qui est flétri refleurisse, que ce qui semblait perdu se transforme en fruits nouveaux. Fais de moi une terre fertile où ta grâce peut produire en abondance. Père, de même que le Néguev se transforme avec les pluies soudaines et que son désert se couvre de vie, transforme aussi mon histoire.
Que ce jour soit un signe de ton renouveau en moi. Change la tristesse en joie, la sécheresse en source, la stérilité en moisson. Je te remets mes larmes, mes fardeaux et mes vides, croyant que tu peux les remplir de sens. Seigneur, j'élève aussi cette demande pour ma famille, pour ma communauté et pour ma nation. Là où il y a des déserts de haine, répands l'amour. Là où il y a une sécheresse spirituelle, répands ta présence. Là où il y a du désespoir, répands la foi. Souffle sur nous un nouveau commencement et montre-nous que même dans ce qui est le plus sec, tu peux faire jaillir une vie abondante. Rétablis notre captivité, ô Seigneur, comme les torrents du Néguiv. Psaume 126, verset 4. Seigneur miséricordieux, en cette aurore, je m'approche de toi avec un cœur humble, me souvenant que bien souvent mes larmes ont été ma prière la plus sincère. Le psalmiste déclare avec espérance, « Ceux qui ont semé avec des larmes moissonneront avec des chants de joie. » Quelle vérité! Car cela me rappelle que rien de ce que je vis en toi n'est vain. Chaque larme versée en silence, chaque nuit d'insomnie, chaque soupir chargé de douleur, tu les as recueillis comme une semence et tu les as gardés dans ta mémoire pour les transformer en fruits de joie. Père bien-aimé, je sais que les épreuves sont dures et que les pleurs pèsent, mais je sais aussi qu'en toi il y a toujours une promesse de moisson. Apprends-moi à faire confiance, sachant que ce qui semble aujourd'hui une perte deviendra demain une victoire. Apprends-moi à croire que ce qui me fait souffrir maintenant se transformera en témoignage de ta fidélité. Que mon cœur ne se lasse pas de semer, même au milieu de la souffrance, car je sais que la récolte viendra et qu'elle sera abondante en joie. Seigneur, je veux déposer entre tes mains les larmes de ma famille, de mes amis et de tous ceux qui, aujourd'hui, se réveillent avec l'âme fatiguée. Tu connais leurs luttes, leurs déceptions et leurs blessures. Je te supplie de leur donner la force de continuer à semer dans la foi, même lorsque tout semble obscur. Montre-leur qu'aucun sacrifice fait en ton nom n'est inutile et que tout ce qui est fait avec amour apporte une récompense éternelle. Chers frères, chères sœurs, veux-tu prier avec moi ce matin? Écris dans les commentaires, ma semence sera dans la joie, comme déclaration de foi. Même si tu traverses actuellement des larmes, écris cette phrase comme un acte de confiance, certain que le Seigneur transformera ta douleur en joie. En le faisant, tu proclames devant Dieu et devant le monde que ton histoire ne se termine pas dans la tristesse, mais dans la victoire. Ceux qui ont semé avec des larmes, avec des chants de joie, moissonneront. Psaume 126, verset 5. Seigneur de toute espérance, en continuant ce psaume, mon cœur se remplit de confiance en lisant. Celui qui marche en pleurant, portant la précieuse semence, reviendra avec des chants de joie, portant ses gerbes. Quelle promesse réconfortante pour commencer cette journée, car elle me rappelle que mon effort, ma fidélité et même mes larmes ne sont pas ignorés par toi. Tu vois chaque pas que je fais, même lorsqu'il est lourd et rempli de fatigue. Tu connais chaque semence que je dépose avec foi, même lorsque personne d'autre ne la remarque. Et tu promets qu'un jour je reviendrai avec joie, recueillant le fruit de tout ce qui a été semé. Père, en ce matin, je veux te demander la persévérance, car il y a des jours où la semence semble inutile, où la terre paraît sèche et où les résultats n'apparaissent pas. Mais dans ces moments, je veux me souvenir de ta parole. Celui qui sème avec des larmes reviendra avec des chants de victoire. Apprends-moi à être constant dans la prière, fidèle dans l'obéissance et généreux dans l'amour, même lorsque je ne vois pas de résultats immédiats. Que ma confiance soit en toi et non dans ce que mes yeux peuvent voir. Seigneur, bénis aussi ceux qui, ce matin, se lèvent et sortent semer avec effort dans leur journée. Ceux qui travaillent pour leur famille, ceux qui luttent pour subvenir aux besoins, ceux qui étudient avec sacrifice, ceux qui servent en silence. Que nul d'entre eux ne perde l'espérance, car tu récompenses celui qui est fidèle. Père éternel, que ce jour je puisse marcher avec la certitude qu'il n'y a pas de larmes perdues, pas de semences perdues, pas de sacrifice inutile lorsque tout est fait en ton nom. Donne-moi un cœur reconnaissant même pendant la semence et un esprit confiant dans la moisson à venir. Et lorsque viendra le temps du fruit, que ma bouche se remplisse de rire et que ma langue de louange proclame que toi, Seigneur,
tu es fidèle pour accomplir tout ce que tu promets. Celui qui marche en pleurant, portant la précieuse semence, reviendra avec des chants de joie, portant ses gerbes. Psaume 126. Père bien-aimé, en continuant à méditer ce psaume, je ressens au plus profond de mon cœur la certitude que tu es le Dieu qui change les destinées, qui ouvre des chemins au milieu du néant et qui transforme les larmes en moissons de joie. Lorsque je pense à ceux qui ont semé dans les pleurs et qui sont revenus avec des gerbes dans leurs bras, je me souviens que la vie de foi n'est pas toujours facile, mais qu'elle est toujours récompensée. Combien de fois ai-je marché dans l'obéissance avec l'âme fatiguée, sans voir de fruits immédiats, et pourtant ta promesse me soutient. Aucun effort que je fais en ton nom n'est vain. Seigneur, ce matin, je te remets mes luttes silencieuses. Tu connais ces semences que je dépose en secret, ces prières que je fais sans que personne ne les entende, ces actes d'amour que personne ne voit, mais qui sont précieux à tes yeux. Je te remets mes veilles, mes sacrifices et mes renoncements, croyant qu'un jour je recueillerai le fruit de tout cela en abondance. Père, aide-moi à vivre cette journée en gardant les yeux fixés sur la moisson future, sans perdre la fidélité dans le temps de la semence. Que je ne me laisse pas emporter par l'impatience ni par la frustration de ne pas voir de résultats immédiats. Rappelle-moi que chaque pas que je fais dans la foi me rapproche de la promesse, que chaque larme est un arrosage pour la semence et que chaque prière est une graine qui germera en ton temps parfait. Seigneur, bénis aussi ceux qui sentent que leur semence est inutile, ceux qui pensent que leur effort n'en vaut pas la peine. Remplis-les d'encouragement en ce matin. Donne-leur la force de ne pas abandonner et l'espérance de continuer à semer. Que nul d'entre nous n'abandonne le champ avant le temps, mais que nous persévérions jusqu'à voir la moisson abondante que tu as promise. Celui qui marche en pleurant, portant la précieuse semence, reviendra avec des chants de joie, apportant ses gerbes. Psaume 126. Seigneur de miséricorde, ce matin je médite sur la beauté de ta promesse et je me souviens que rien, dans la vie de foi, n'est stérile lorsqu'il est remis entre tes mains. Le psaume nous montre l'image de ceux qui reviennent avec joie en apportant leurs gerbes, et mon cœur se remplit du désir d'expérimenter cette joie. Car bien souvent, Père, le chemin a été long, les larmes abondantes et la fatigue profonde, mais je sais que tout ce que je t'offre dans l'obéissance ne se perd pas, mais devient une semence de bénédiction. Aujourd'hui, je veux commencer ma journée avec la certitude que mon histoire ne se terminera pas dans les pleurs, mais dans la joie, que les semences que je sème avec foi au milieu de la difficulté porteront du fruit au moment parfait. Apprends-moi à ne pas désespérer dans l'attente, à ne pas abandonner dans le processus, à ne pas oublier que chaque pas d'obéissance me rapproche de l'abondance de ta promesse. Père, lorsque je me sentirai faible, rappelle-moi que tu es ma force. Lorsque je manquerai de raison pour continuer, fais-moi voir que la moisson est déjà préparée dans ton plan, même si je ne la contemple pas encore. Et lorsque l'avenir m'inquiète, fais-moi reposer dans la certitude que tes temps sont parfaits et que tu n'as jamais cessé d'agir en faveur de ceux qui te font confiance. Seigneur, répands cette espérance sur ma famille. Que ceux qui ont pleuré pendant des années voient la réponse à leurs prières. Que les parents qui ont semé des valeurs chez leurs enfants puissent récolter des fruits de foi. Que les grands-parents qui ont prié en silence voient la réponse de génération en génération. Et que tous ensemble nous puissions louer en disant « Le Seigneur a fait de grandes choses et nous sommes dans la joie ». Père éternel, que ce jour ne passe pas sans que je me souvienne que je fais partie de cette promesse. Que ma bouche se remplisse de rire, que ma langue proclame la louange et que ma vie soit un témoignage que ceux qui se confient en toi ne seront jamais déçus. Ceux qui ont semé avec des larmes moissonneront avec des chants de joie. Psaume 126, verset 5. Seigneur bien-aimé, en cette aube mon âme se lève dans la gratitude, car je sais que ta parole ne revient jamais à vide. Le psaume nous rappelle que ceux qui ont semé avec des larmes reviendront avec des chants de joie, et cette vérité me donne la force de vivre ce jour. Car même si hier j'ai pleuré, même si mes pas ont été lourds, aujourd'hui je crois que rien de ce que j'ai vécu n'a été vain. Chaque larme versée est devenue une semence. Chaque prière murmurée en silence a été recueillie par toi. Et chaque acte de foi, même petit,
est resté gravé dans ton cœur. Père, je sais que bien souvent j'ai été tenté d'abandonner, de lâcher la charrue et de laisser le champ vide. La fatigue a pesé sur mes épaules et l'attente m'a semblé interminable, mais ce matin je veux me lever renouvelé dans ta promesse. Apprends-moi à continuer de semer l'amour, même lorsque je reçois de l'indifférence, à continuer de semer la bonté, même lorsque le monde me rend de l'ingratitude, à continuer de semer la foi, même lorsque les résultats tardent à venir. Seigneur, je veux que ma vie soit un témoignage de persévérance, que les autres puissent voir en moi quelqu'un qui n'abandonne pas, parce qu'il a confiance en un Dieu qui accomplit ce qu'il promet. Que ma manière de parler, de travailler et d'aimer montre que je t'attends avec la certitude que la moisson viendra. Père éternel, bénis aussi ceux qui marchent sur ce même chemin de semence, les parents qui éduquent avec patience, les mères qui prient avec des larmes pour leurs enfants, les jeunes qui luttent pour demeurer fermes, les personnes âgées qui continuent de faire confiance au milieu de leur fragilité. Que nul d'entre eux ne croit que son effort est inutile, car tu es fidèle pour récompenser chacun en son temps. Seigneur, quand ce matin ma bouche ne se remplisse pas de plaintes, mais d'espérance, que mes lèvres ne prononcent pas des paroles de défaite, mais des hymnes de victoire anticipée. Car je sais que bientôt, très bientôt, je reviendrai avec les bras chargés de fruits et le cœur débordant de gratitude. Celui qui marche en pleurant, portant la précieuse semence, reviendra avec des chants de joie, apportant ses gerbes. Psaume 126. Seigneur de toute consolation, en terminant cette méditation matinale, je laisse ta parole descendre comme une rosée sur mon cœur. Si je regarde les sillons de mon histoire, j'y vois des traces de fatigue et d'attente, mais j'y découvre aussi la marque silencieuse de ta fidélité qui ne fait jamais défaut. Tu connais les pages où j'ai pleuré sans témoin, les passages où j'ai cru qu'il n'y aurait pas de retour, les jours où j'ai semé et où la terre a semblé garder le silence. Pourtant, aujourd'hui je me lève avec la certitude qu'aucune semence n'a été oubliée, que chaque goutte de larmes a été comptée et que chaque pas d'obéissance est resté inscrit dans ton cœur de père. Fais-moi vivre cette journée comme quelqu'un qui a déjà entendu au loin le murmure de la moisson. Que mes mains travaillent avec douceur, que mes yeux ne se distraient pas par des raccourcis, que mes pieds évitent les chemins de précipitation. Donne-moi la sagesse du cultivateur qui fait confiance aux saisons, qui ne confond pas l'hiver avec la faim, qui sait attendre sous des cieux gris parce qu'il a appris que le printemps arrive avec précision. Je veux marcher sans me plaindre, servir sans tenir de compte, aimer sans mesure, pardonner sans réserve, car c'est ainsi que l'on sème dans ton royaume et c'est ainsi que mûrissent les champs que tu visites par ta bonté. Si la journée me surprend avec des nouvelles qui blessent, garde-moi dans la profondeur de ta paix. Si je rencontre des portes qui se ferment, rappelle-moi que tout refus n'est pas une défaite, que parfois c'est une direction vers un temps meilleur. Si les forces me manquent, mets dans ma poitrine le souffle de l'Esprit Saint. Et si les paroles me débordent, enseigne-moi le silence qui écoute ta voix. Ne permets pas que l'amertume corrompe la semence, ni que la peur l'enterre plus profondément que l'espérance. Je regarde aussi les miens et je les confie à ta garde. Que les parents qui sèment des valeurs ne se découragent pas. Que les mères qui arrosent de leurs larmes ne se lassent pas d'attendre. Que les jeunes qui résistent au courant trouvent la joie dans la fidélité. Que les personnes âgées qui continuent de prier soient honorées par la vision de fruits tardifs. Visite nos foyers avec des matins paisibles, des tables simples et des cœurs reconnaissants. Et lorsque les rires reviendront, que nos lèvres proclament que personne n'oublie qui a ouvert les sources, qui a remué la terre, qui nous a soutenus lorsque le ciel semblait muet. Aujourd'hui, je pars à la rencontre de cette journée avec cette conviction gravée dans l'âme. Ce que je sème en ton nom ne se perd pas. Ce que je pleure en ta présence ne se gaspille pas. Ce que j'offre par amour revient multiplié en ton temps parfait. Fais-moi revenir, Seigneur, non avec orgueil, mais avec un humble émerveillement, non avec des mains fermées, mais avec des bras ouverts, non avec le rire de celui qui se vante, mais avec le chant de celui qui reconnaît que tout est grâce. Ceux qui ont semé avec des larmes moissonneront avec des chants de joie. Celui qui marche en pleurant, portant la précieuse semence, reviendra avec des chants de joie, apportant ses gerbes. Psaume 126,
Versets 5 et 6. Seigneur bien-aimé, en terminant cette prière du matin inspirée du psaume 126, j'élève ma voix avec gratitude, car tu me rappelles que les larmes ne sont pas la fin, mais le commencement d'une moisson abondante. Tu es le Dieu qui transforme la tristesse en joie, la sécheresse en fleuve, l'attente en fruit. Et c'est pourquoi nous te faisons confiance en commençant cette journée. Père éternel, bénis nos familles, répands ta paix dans les foyers, unis les époux dans l'amour, fortifie les enfants dans la foi et garde chacun sous ta protection. Nous te prions tout particulièrement pour les enfants et les jeunes qui grandissent dans un monde difficile. Protège-les du mal et remplis-les de la sagesse de ta parole. Seigneur, regarde avec tendresse les personnes âgées, accorde-leur la santé, la patience et la compagnie. Que la chaleur de l'amour ne manque pas dans leur vie et qu'elles puissent voir le fruit de leurs prières dans les générations qui suivent. Père juste, nous te présentons aussi les gouvernants de toutes les nations. Donne-leur le discernement pour guider avec droiture, qu'ils ne se laissent pas vaincre par la corruption ni par l'ambition, mais qu'ils œuvrent pour la justice et la paix des peuples. Inspire-les à gouverner avec un cœur compatissant, afin que les nations puissent vivre dans l'unité et l'espérance. Étends aussi ta main sur les malades, sur ceux qui se réveillent avec l'âme fatiguée, sur ceux qui affrontent la solitude ou la pauvreté. Remplis-les de force et montre-leur que leur histoire ne se termine pas dans la douleur, mais dans la victoire que tu prépares pour ceux qui se confient en toi. Et maintenant, chère famille de foi, avant de nous quitter, je veux t'inviter. Abonne-toi à cette chaîne, active la cloche des notifications, aime cette vidéo et partage-la. Ainsi, nous pourrons continuer à grandir ensemble dans la prière, en portant chaque jour la lumière du Christ à davantage de cœurs. Que la paix du Christ règne dans ton cœur. Que l'amour du Père t'entoure et que la force de l'Esprit Saint t'accompagne depuis ce matin jusqu'au soir, et dans chaque jour de ta vie. Amen. Haut du formulaire. Bas du formulaire.